ағамдар уже неден байырсынен бақалар. Біздің көйін, біздің көйді яқмадылар, ұнсала да яқтылар. Арала қарт-құрт нелерін адамдарына итеп-итеп, в общем, уяққа алып кетекенер. Өзен кечіріп, ұнсала кетіргенер. И епсін бір емшіне топланар, пенжерелеріне ағач обаланар, там тақ-тамақтар жұтып, и қапыларына, и бензин сепкен яқанар. Да, да, бая, и кафта тут ларвизн. Но там страшные дела вообще. Ошлайт ханда. Анда ухадар пленер, ухадар палабан, лагерь, иргес, ач, аш, берелер, біркере берелер. Сізін адамдар, қырым халқы, епсі көчіп кеттілер. Переехали, выслали деми, переехали в Среднюю Азию. Вот вам билет. Если это не, и вот вам бумажка, справку какую-то дали бы, письмо. Заедете в Ташкент, это НКВД вахтайте, наверное, НКВД. Они вас определят.